Kita sama muka jaku Tuhan pagi tu ngagai Mark bagi 12. Nyadi batang ajar ti diberi Pastor Graman ngagai aku iya nya pasal pemeri, pasal offering enggau tithing. Aku nyebut nya ajar pasal pemeri. Kitai muka ngagai Mark bagi 12 ayat 41 ngagai ayat 44. Cherita tu mega tau dibacha dalam Luke bagi 21 ayat satu ngagai empat. Tang pagi tu aku mai kitai meda ari Mark bagi 12. Okay, aku macha ke kitai. Mark bagi 12 ayat 41. Jesus duduk semak sarang wang rumah sembiang. Lalu nengkila ke orang nepuk ke duit ke dalam sarang wang nya. Mayuh orang ke kaya nepuk ke mayuh duit. Siku indu ke balu sereta seranta datai lalu nepuk ke dua singkap duit engkeraju ti mimit amat rega. Jesus lalu ngangau ke sida murid iya lalu bejaku ngagai sida, Enggau bendar aku madah ngagai kita, indu balu ke seranta tu udah nepuk ke mayuh agi duit ke dalam sarang wang nya ari semua sida bukai. Laban sida ti bukai meri ari pemayuh utai ti dikemisi sida, tang indu ke seranta tu udah meri semua utai ti dikemisi iya, semua utai ti dikena iya beridup. Nyadi, nya jaku Tuhan. Lebuh maya aku macha jaku Tuhan tu deh, dalam Mark bagi 12 enggau dalam Luke tu bagi ke 21, siti siti runding ti datai ba aku iya nya, nama kebuah Tuhan Jesus Lebuh maya tama ngagai rumah sembiang ke sekali tu, iya tak bediri ngimbai sarang wang. Katika Tuhan Jesus nya mata duitan? Lebuh maya Tuhan Jesus tu datai ngagai rumah sembiang, nya utai ke dipeda Tuhan Jesus tu. Ni pemayuh diberi orang dalam rumah sembiang. Nyadi soalan aku, aku enda meragukan Tuhan tang nya siti jaku tanya lebuh maya aku mansik jaku Tuhan tu. Kadang-kadang Nya mega bisi nyadika jaku tanya bala raban gerija, Nama kebuah pastor tu preaching nyebut pasal duit? Okay, nama kebuah pastor tu iya mengasuh pasal seripah preaching bekenang ke pasal pemeri mata duitan kini pastor tu? Okay. Nyadi mayuh bala pastor irau lebuh deka bejaku ke pasal utai tu. Tang lebuh maya kitai meda cherita tu deh, wah Tuhan Jesus tu tama ngagai rumah sembiang. Dia orang mai pemeri laban ba rumah sembiang sida iya ngengkahka bisi siti tempat khusus diengkah sida iya ba dinding tempat nya tadi. Nyadi barang sapa tama nepuk duit ke iya enggai enda dia ga Tuhan Jesus bediri. Nyadi lebuh maya Tuhan Jesus bediri dia, dia datai orang mayuh mansang mai duit siku nepuk ke seribu. Siku nepuk ke 100. Siku nepuk ke 50. Siku nepuk ke 30. Siku nepuk ke 800. Tedatai tudah indai tuai orang siku jarak. Baju charik. Disebut seranta dalam Bup Kudus. Kurus, baka ke enda chukup makai. Nepuk ke 20 sin. Lebuh maya Tuhan Jesus meda nya, okay, bala murid iya enggau iya sama bediri dia, Tuhan Jesus madah, Peda kita! Peda kita, indu tu ke nepuk 20 sin, udah meri mayuh agi ari sida ke meri 1180, 50. Nya nyema ke duit nya pulai ngagai ringgit Malaysia, ku aku. Tang bekenya meh utai ke nyadi ditu, laban Bup Kudus madah mayuh orang kaya nepuk mayuh duit ngagai sarang wang nya. Tang bisi indu siku ke seranta nya nepuk dua singkap duit engkeraju ti mimit amat rega. RM2 agi bisi ke nya berega iya agi ulih kena meli ais krim. 20 sen nya meh ku aku ti mimit amat rega. Enti ba kitai kemaya hari tu nyu nadai rega. Tang nama utai ke disebut Tuhan Jesus peda kita. Okay. Bala murid iya sigi meda laban bala murid semua bediri enggau dia. Peda kita. Indu nya ke meri mayuh agi ku iya. Nyadi Tuhan Jesus ukai bediri ba rumah sembiang dia Ukai sengaja bediri ba sarang wang nya, lalu ukai mega iya nya tadi lebuh maya datai ngagai rumah sembiang, dia belama iya bediri. Sigi nadai kereja bukai nengkila ke orang ke meri duit. Ukai nya iya. Tang Tuhan Jesus tu deh, iya selalu ngena utai ti nyadi setiap hari, utai ti nyadi setiap hari nyadika pelajar ngagai bala anak murid iya. Nama utai ti nyadi, iya ngambi kesempatan kena iya ngajar sida iya. Enti kitai kemaya hari tu nyebut nya informal education deh, informal discipleship baka nya. Nyadi iya ngena peluang nya ngajar sida murid iya pasal pemeri. Iya ngajar sida iya pasal pemeri. Nyadi, nya utai ti deka dipeda kitai sehari tu, kitai deka belajarka pasal pemeri. Nyadi, siti pekara ti dipeda kitai lebuh maya kitai macha Mark dalam Mark 12 tu tadi deh, dalam gerija, ba gerija, bisi orang miskin, bisi orang kaya. Bisi orang mayuh agi penatai pemisi iya, bisi orang suntuk. Bisi orang tu tinggi agi gaji iya. Bisi orang ti begaji mit. Engka ne bisi orang ti nadai gaji, ya sigi amai bisi. Bisi orang tu sigi tetap penatai pemisi iya, tang bisi orang sekeda tu kadang-kadang bisi, kadang-kadang nadai. Bisi orang ti bekenya dalam gerija ya. Tang taja bekenya, enda ngira nuan nya tadi begaji tetap, enda ngira nuan nya tadi gaji mit, gaji besai, enda ngira nuan nya diri empu lah nyebut kategori orang kaya, sederhana ka, orang miskin ka, semua sigi dipinta meri magang ngagai Tuhan. Enda ngira kaya, enda ngira miskin, enda ngira gaji besai, gaji tinggi, gaji mit, enda ngira gaji 3330 ringgit, sigi patut meri ngagai Tuhan. Kitai sigi patut meri ngagai Tuhan. Nyadi nya utai ti ka dibai aku peratika kitai sehari tu. Lalu kitai mesti mai pemeri kitai nya ngagai rumah sembiang Tuhan. Ngagai rumah sembiang Tuhan. Aku ka mai kitai meda sekeda ari jaku Tuhan. Keterubah iya dalam Pemansut next slide. Pemansut 35 ayat 4 enggau ayat ngagai ayat 5. Okay, tu jaku Tuhan. Tu utai ti dipesanka Tuhan. Beri pemeri ngagai Tuhan. Genap iku orang ke deka meri pemeri enda tau enda mai pemeri emas, pirak tauka temaga. Wah. Emas, pirak tauka temaga dia. Bisi kini kitai kala meri emas, pirak tauka temaga? Ukai nya iya, tang reti nya ditu duit ringgit tauka asil ari kitai ti bekereja Asil ari kitai ti gawa sekali ke nya asil ari umai kitai enti kitai betanam betupi utai ke ditanam kitai nya meh iya enti kitai betupi asil ari utai ke ditupi kitai nya enti kitai gaji begaji duit ringgit nya meh iya tang pemansut 35 tu sida iya benung niri ke langkau sembiang nyadi lebuh maya sida iya ka niri ke langkau sembiang sida iya mai pemeri ti ulih dikena ngaga langkau sembiang iya nya Mas, pirak, tauka temaga. Nya utai ke dibai sida dia. Tang nama utai ti ka dibai aku peda kitai ari jaku Tuhan tu iya nya, iya ke mirah nya, beri pemeri ngagai Tuhan. Beri pemeri ngagai Tuhan. Munyi ku aku tadi tu enda ngira ni pemesai gaji nuan. Ni enda ngira ni pemayuh pemisi nuan, tang pemeri patut diberi ngagai Tuhan. Okey, jaku Tuhan ti kedua, Penyampau 18 ayat 29. Ari semua pemeri ti diberi ngagai kita, sapa ti meri kitai pemeri tu? Nyadi ditu madah ari semua pemeri ti diberi ngagai kita, okey, serahka pemeri ti endang enggi Tuhan. Utai ti pemadu manah ari semua pemeri nya enda tau enda diberi ngagai Tuhan. Jaku Tuhan tu madahka kitai, dalam semua utai ke diterima kitai, Tuhan bisi ungkup dia. Dalam semua utai ke diterima kitai, Tuhan bisi bagi dia. Enti nuan nerima gaji, Tuhan bisi ungkup dia. Enti nuan betanam, asil ari utai ke ditanam nuan lada, padi, sawit, Tuhan bisi ungkup dia. Enti nuan betupi ke jelu, asil ari jelu ke ditupi nuan nya manuk, janik, Tuhan bisi ungkup dia. Bisi ungkup ngi Tuhan. Anang kitai nerima nya iya, tu iya enggi aku empu. Jaku Tuhan madah, pemeri endang sigi bisi iya ti endang pemeri endang sigi diberi ngagai Tuhan. Nalak kitai berati ke sehari tu menyadi. Kati ke ungkup Tuhan nya udah dipulaika kitai ngagai Tuhan? Tauka ungkup Tuhan nya agi dalam bank? Tauka ungkup Tuhan nya agi dalam stor ba rumah nuan? Tauka ungkup Tuhan nya agi dalam kuchik nuan? Tauka ungkup Tuhan nya agi dalam dompet nuan? Setiap iku kitai ti bisi penatai pemisi, bisi ungkup Tuhan dia. Dini kita engkah iya? Udah diberi ngagai Tuhan? Okey. Nyadi Tuhan bisi ungkup ba gaji kitai, ba kilang kitai, ba setiap asil pengawa kitai bisi ungkup Tuhan dia. Jaku Tuhan ti ketiga, kebai aku peda kita, diambi ari Ulang Adat 12 ayat 11, madahka kitai munyi tu, ayat 10 enggau ayat 11 ya. Lebuh kita meraka sungai Jordan, lalu diau di menua ti diberi Tuhan Allah Taala kita ngagai kita, lalu lebuh Iya meri kita pemaik. ari semua munsuh ti ngelingi kita, ngambika kita diau likun. Nya baru kita deka mai semua utai ti diasuh aku bai kita ngagai endur ti deka dipilih tuhan nyadi endur alai iya deka diau. Utai ti deka dibai kita nya piring tunu enggau piring ti bukai, pemeri 10% kita enggau pemeri kita, enggau pemeri ti udah disemayaka kita enggau tuhan. Okay. Nyadi, Tuhan meri pesan tu ngagai orang Israel sebedau sida iya meraka menua meraka datai ba menua Kanaan. Sida iya pansut ari menua Ejip. Okay, Nabi Moses mai sida peransut ari menua Ejip, disambung Joshua mai sida peransut ari menua Ejip. Nyadi ku Tuhan majak madah, lebuh kita udah meraka Jordan, udah datai ba menua Kanaan, okay, lebuh kita udah diau din, Ok, lebuh maya kita udah datai ba menua ti diberi Tuhan ngagai kita, Tuhan udah meri kita pemaik, Tuhan udah meri kita pengelikun, ngambika kita diau likun, aa baik pemeri kita ngagai Tuhan udah nya. Baik pemeri kita ngagai Tuhan ba endur ti udah dipilih Tuhan. Ok, dia madah baik semua utai ti diasuh aku baik kita ngagai endur ti deka dipilih aku. Pagi tu aku ka meda tu ari segi aa spiritual. Reti nya menyadi deh. Kitai tu semua perlu meraka Sungai Jordan dalam pengidup roh kitai. Ari pengidup ari pengarap lama kitai tauka sebedau kitai ngelala Tuhan suba, lebuh maya kitai agi nyadi orang tanchang, lebuh maya kitai agi nyadi ulun, lebuh maya kitai agi idup dalam pemetang, Tuhan mai kitai ngelala Iya. Meri kitai pemaik, pemaik ti diberi Tuhan iya nya kitai bebaik enggau Allah Taala. Kitai nadai agi nyadi munsuh Allah Taala. Lebuh Tuhan udah meri kitai pengelikun, baik pemeri kita ngagai tempat ti udah dipilih aku, ku Tuhan. Lalu aku pechaya CBC tu meh tempat ti udah dipilih Tuhan ungkup kita menyadi. Tu meh tempat ti udah dipilih Tuhan. Tuhan mai kita ari Kenawit, Tuhan mai kita ari Kapit, mai kita ari Semanggang, mai kita ari serata menua Sarawak tu ngagai tempat begempuru ba tempat ti udah dipilih Tuhan. Kita udah diselamatka Tuhan. Lalu jaku Tuhan ukai naka nya aja. Lebuh maya kita udah datai ba tempat ti udah dipilih aku, Tuhan deka ngayanka diri empu, Tuhan deka bisi enggau kita dia, tang kita mega patut mai pemeri kita ngagai Tuhan. Tuhan nya dipadahka dalam jaku Tuhan. Nama kebuah Tuhan ngasuh sida iya mai pemeri nya? Okey, dia kitai meda lagi kitai deka meda nama kebuah iya. Tang Utai ti deka dibai aku peratika kitai ditu menyadi nya tanggungjawap kitai ti orang Kristian meri ngagai Tuhan, meri ngagai rumah sembiang Tuhan. Munyi ku aku tadi enda ngira nuan miskin kaya nya ke bendar yang endang sigi hak kitai ti diberi Tuhan ngagai kitai laban Tuhan bisi ungkup bisi bagi dalam semua utai ti dikembuan kitai dalam semua asil ti dikembuan kitai. Okay nyadi uhh aku mai kitai meda sehari tu bisi empat bansa pemeri. Sekurang-kurang iya bisi empat bansa pemeri. Bisi lebih ari nya, tang aku mai kita meda empat bansa pemeri tu. Keterubah iya, okey, empat bansa pemeri tu. Keterubah iya, pemeri ba rumah sembiang, pemeri ba rumah sembiang. Reti nya pemeri ti dibai nuan ngagai rumah sembiang. Tu meh rumah sembiang kitai. Tu meh endur kitai begempuru. Ditu meh kitai ngasaika kuasa Tuhan. Ditu meh Tuhan ngayanka hadirat Tuhan, urapan Tuhan bekereja ba endur tu. Nyadi ulang adat bagi 12 enggau ayat 11, iya ke dibacha kitai nya tadi madah, Bai pemeri kita ngagai tempat ti udah dipilih Tuhan. Munyi ku aku tadi, ba kita ke ditu, CBC tu meh tempat ti udah dipilih Tuhan, endur Tuhan ngempung kita, endur Tuhan nyerakup kita, endur Tuhan nya tadi ngubah kitai, mai kitai, ngempung kitai nyadi orang ti baru dalam Tuhan. Pemeri kitai dibai kitai ngagai rumah sembiang Tuhan. Iya ti kedua, pemeri nya tadi uhh pemeri sebagi ari sepuluh. Iya ke rumah satu nya aku nyebut nya offering lah. Iya ti kedua nya sebagi ari sepuluh iya nya tithing. Tadi aku madah ke kitai, Tuhan bisi ungkup dalam penatai pemisi kitai. Nyadi ni pemayuh tauka ni ungkup Tuhan menyadi iya nya, aku madah ngagai bala kami Tuhan nelap endar ke bendar iya enggau kitai. Nama kebuah nelap? 90% diberi Tuhan ngagai nuan, 10% aja minimum nya pia, ike minimum 10% patut diberi kitai pulai ngagai Tuhan. Uji deh ngira menyadi, 90% dikena nuan empu, 10% aja. ti diberi kitai pulai ngagai Tuhan. Nyadi nya tithing. Tauka iya ti patut diberi kitai ngagai Tuhan. Udah nya, kelimpah ari nya, bisi mega pemeri kena kitai nulung orang ti seranta. Reti nya kena mantu orang ti suntuk, kena mantu orang ti kena penusah. Disebut dalam dua Korin semilan ayat enam ngagai lapan. Kitai mega patut meri pemeri kena kitai mantu menyadi kitai ti suntuk, kena kitai mantu menyadi kitai ti tusah, iya ti kena tinggang penusah. Nyadi Kebendar iya, kitai mega, gerija mega patut bisi patut bisi tabung dikena kitai nulung orang ti beketu. Nyadi nya mega pemeri kitai ngagai Tuhan. Ari ni duit nya datai? Ari pemeri kitai ngagai Tuhan. Lalu kelimpah ari nya mega bisi pemeri sukarela. Ambi ke banding dalam Pemansut 35 tadi, sida iya mai emas, sida iya mai pirak, sida iya mai temaga, nya pemeri sukarela. Pemeri sukarela nya dikena sida iya nirika rumah sembiang Tuhan. Pemeri sukarela tu ambika banding iya dikena kitai nirika gerija Tuhan. Dikena kitai meli perengka ti dalam rumah sembiang Tuhan. Dikena kitai meli van reti iya nuan meri enggau sukarela laban nuan ka meda pengawa Tuhan ngerembai. Nyadi nya di luar semua ari tithing, di luar ari semua offering iya ke lebih iya ti patut ti deka diberi kitai ngagai Tuhan. Nyadi nya sukarela. Aku nyebut nya pemeri sukarela. Nyadi bisi agi bansa pemeri ti bukai tang aku mai kitai meda ngagai empat iti tu ke paling basic iya dalam pengidup kitai orang Kristian. Nyadi tu aku deka mai kitai meda kini ke penunga duit pemeri ti diberi kitai ngagai gerija setiap minggu. Tauka nama guna, nama kebuah Tuhan tau ngasuh kitai mai offering, tau mai tithing, tau mai pemeri kitai ngagai Tuhan. Okey. Nyadi nya utai ti kabai aku peda ngagai kitai ditu. Keterubah iya kitai meda ngagai kini ke penunga pemeri kitai nya kitai meda ngagai Malaki bagi tiga ayat sepuluh. Malaki bagi tiga ayat sepuluh. Malaki bagi tiga ayat sepuluh, Bai semua pemeri 10% kita ngagai rumah setur aku. Ngambika pemakai seruran bisi dalam rumah aku. Rumah aku ti disebut Tuhan dia iya nya rumah sembiang. Enti pulai ngagai kitai kemaya hari tu, rumah aku ku Tuhan iya nya rumah gerija Tuhan ti endur kitai begempuru tu. Lalu nama kebuah Tuhan ngasuh kitai mai pemeri kitai 10% ngagai rumah sembiang Tuhan ngambika rumah setur iya nadai suntuk. Nyadi rumah setur dalam rumah sembiang tu, nama utai ke disimpan sida dalam rumah setur nya menyadi? Sida iya nyimpan roti, sida iya nyimpan minyak, sida iya nyimpan menyan, sida iya nyimpan utai ti dikena sida iya nya tadi ngambika rumah sembiang Tuhan nya selalu bisi api dia, selalu bisi pemakai dia laban sida iya setiap hari endang sigi bisi meri pemeri ngagai Tuhan. Enda setiap hari sida iya endang sigi bisi Bisi maya nya suba tau disebut kitai ritual lah sida nyembah Tuhan. Bisi ruti, bisi pemakai. Lalu pemakai tu mega kitai meda iya nya kena ungkup orang ti orang ti gawa ba rumah sembiang Tuhan maya nya suba. Nyadi ku Tuhan madah bai 10% kita nya ngambika rumah setor aku nadai puang ngambika bisi pemakai belama dia. Reti nya enti sida iya ka deka deka ngidupka lampu ba Tempat ti kudus Tuhan, oh bisi chukup minyak dia. Lebuh maya sida iya ka ngengkahka ruti ba tempat kudus Tuhan ngagai setur, oh bisi ruti dia. Lebuh maya sida iya nya tadi, okay, deka ngintu rumah sembiang nya tadi, muka ngagai setur Tuhan, bisi utai dikena sida iya dia. Kena sida iya ngintu rumah sembiang Tuhan nya tadi. Nyadi kemaya hari tu, reti iya pemeri ti dibai kitai ngagai setur tu iya nya Kena kitai ngatur tauka ngintu rumah gerija, rumah sembiang Tuhan tu. Aku nyebut nya management and administration gerija. Ngambika lebuh maya kitai deka nyema ke tu, aku nemu lah kita nadai nyewa. Nyema ke kitai ka maya sewa, muka ngagai bank account, oh bisi duit dia kena kitai maya sewa. Tauka enti kitai bisi ngambi iya kitai ngaga bangunan kitai bisi ngeloan. Nyadi loan nya patut dibayar setiap bulan. Lebuh maya datai masa kitai maya loan, oh bisi duit dalam bank gerija. Lebuh maya kitai datai masa maya bil, bisi duit dalam rumah gerija. Lebuh maya datai kitai masa nya tadi bisi ngaduka pengawa dalam gerija. Kitai muka ngagai rumah stor, stor gerija ditu, bank account ne. Muka dia, oh bisi duit dikena kitai bejalaika pengawa Tuhan. Lebuh maya kitai datai ba masa kitai deka meri gaji tauka love gift ngagai orang ti melayani Tuhan, bisi duit dia. Laban nama kebuah? Kitai ti ngisi stor nya, kitai ti ngisi ngagai bank nya. Kitai ti nembiak Tuhan tu. Kena kitai bejalaika pengawa Tuhan. Malu amat menyadi lebuh maya kitai datai ke nyema ke nyu datai maya bil muka ngagai akaun ka mayar huh nadai chukup duit kitai. Nyadi nya utai ti ku Tuhan ditu deh. Nya utai ti ku Tuhan ditu. Nyadi nama guna pemeri ti dibai kitai ngagai Tuhan nya? Nya iya menya menyadi eh ngambika kitai bisi aircon. Ngambika kipas kitai nya ulih bejalai. Ngambika bisi lampu ditu. Ngambika bisi kerusi endur kita duduk. Bisi bangunan endur kita begempuru. Bisi PA system ti manah. Bisi sida keyboard, bisi sida gitar. Nya semua tuju duit nya tadi. Kena kitai ngintu tauka bejalaika pengawa Tuhan ba gerija ditu. Ngatur pengawa Tuhan ba dalam rumah sembiang Tuhan. Okay, nyadi nya ke terubah iya. Iya ti kedua, kini ke penunga pemeri kitai nya tadi, kitai meda ngagai uhh Ulang Adat 14 ayat 22 ngagai ayat 26. Orang Lewi laban sida nadai tanah, orang kampar enggau orang ke patu balu ti diau di nengeri kita tau datai lalu makai utai nya lalu kenyang. Makai utai nama nya? Makai utai ti dibai ngagai stor ti udah endur kita nyimpan nya tadi. Nyadi, nama guna pemeri ti diberi kitai ngagai rumah sembiang Tuhan? Aku nyebut nya kena ngintu orang ti gawa dalam rumah sembiang nya. Tauka jaku kitai kemaya hari tu, kena ngaji orang ti gawa rumah sembiang nya. Mia, kena meri love gift ngagai orang ti gawa ba rumah sembiang nya. Nya tanggungjawap kita nya menyadi. Orang ti gawa ba rumah sembiang kita tu, pastor enggau sida sebilik, enggau sapa-sapa orang ti bukai ti gawa ba rumah sembiang tu, nya tanggungjawap kita ngintu sida iya. Orang Lewi ditu, eh ke disebut orang Lewi ditu, iya nya suku bansa Israel, lebuh maya sida iya meraka menua Jordan, sida iya magi tanah, magi tanah nya tadi ngagai suku-suku bansa sida iya, orang Lewi nadai dibagi ke tanah. Laban orang Lewi nya khusus, kereja sida iya, sida iya gawa ke Tuhan, ngintu rumah sembiang Tuhan. Nya kereja orang Lewi. Nadai bisi tanah, sida iya nadai tempat endur bekebun, nadai tempat endur betupi, nadai. Pengawa sida iya sigi ngintu rumah sembiang Tuhan meh nya. Bekeni orang Lewi beridup deh? Ngidup ke bini anak sida iya deh. Bekeni sida iya beridup? Orang bukai. Orang bukai ti bisi tanah nya, ti mai pemakai ngagai rumah setur Tuhan, orang Lewi makai dia. Nyadi reti nya ditu, bala orang ti gawa ba rumah sembiang Tuhan, okay, orang ti gawa ba gerija nya, sida iya nyangka nya nadai penatai pemisi ba luar ngambi ke banding iya. Nyadi ari ni sida iya beridup? Orang dalam gerija nya meh ti betanggungjawab ba atas sida iya, ke sida iya. Sida iya ti patut, orang dalam gerija nya ti patut meri sida iya makai. Nyadi nya ku dalam nya ti dalam jaku Tuhan ditu. Orang Lewi nya patut diintu kita. Orang ti gawa ke Tuhan nya diintu orang dalam rumah gerija nya. Bisi orang gawa ke Tuhan ditu? Ya, kati bisi ngambi bagi nuan ngintu uh, kebajikan sida ya? Okey, puji Tuhan, aku pelaba nya bisi. Ya ti ketiga, nama guna kitai meri pemeri ngagai Tuhan agi dalam uh, ulang adat tu. Okey, iya nya kena kita ngintu orang luar. Ngintu orang luar reti nya ministri di luar ministri di luar gerija. Bekeni ministri di luar gerija nya iya madah orang kampar, orang ke patu balu ti diau di nengeri kita, sida nya nadai bisi ungkup, nadai bisi tanah. Nyadi sida nya mega sama tau makai ari rumah setur nya tadi. Sida nya mega sama tau ngambi pemakai ba rumah sembiang nya, kita patut nulung sida iya nya. Nyadi menyadi ba reti nya ditu deh, Tuhan mega ngasuh kitai meri ngambika kitai nya kiruh ke orang kampar. Tuhan mega ngasuh kitai meri ngambika gerija nya tadi ngena duit nya ulih bejalaika ministri ngagai orang patu ba luar din. Orang kampar tu tau ngelambangka orang ti bedau ngelala Tuhan. Orang kampar tu tau ngelambangka orang ti bedau bisi tetemuka tuju. Reti nya orang ti agi segau-segau ba dunya din bedau datai ba penyangkai iya. Kitai tu udah datai ba penyangkai. Penyangkai kitai tu CBC kita ditu. Tang orang kampar tu bedau bisi penyangkai tu. Nyadi. Kitai tu patut betanggungjawap ke sida iya. Baka ni? Nyangka kitai nya nginjil. Nyangka kitai nya ngaduka uh, social ministry. Tang gerija sigi patut melayani ngagai orang ti bedau ngelala Tuhan din. Tang ari ni duit nya datai deh kena kitai nginjil ngagai rumah panjai. Ari ni duit nya datai kena kitai nyema kian ti baka ba KL din mayuh enda orang orang gelandangan ko orang deh. Orang ke nadai rumah alai diau. Ok. Ari ni kitai bulih penatai pemisi kena kitai ngintu sida tu deh. Ari orang ke dalam rumah gerija nya meh iya. Ari raban gerija nya meh iya. Nyadi nya kebuah kitai meri ngagai rumah sembiang Tuhan ngambi ka ministri gerija ulih terus bejalai. Ulih terus bejalai. Pengawa Tuhan ulih terus ngerembai. Lalu kitai tu tadi kebendar iya patut kebendar iya nyadika berekat ngagai orang bukai ba luar din. Ba luar din, patut nyadika berekat. Nama kebuah? Tuhan madah, Aku udah merekatka kita. Aku udah merekatka kita. Aku udah meri kita. Nyadi, bai utai nya ngagai rumah sembiang Tuhan, ngambika ari nya tadi, gerija tauka orang ti gawa ke Tuhan ulih ngena nya merekatka orang bukai ba luar din. Merekatka orang ti bedau ngelala Tuhan ba luar din. Nyadi, ari nya, pengawa Tuhan ulih ngerembai. Nyadi aku chukup gaga ati meda enti aku beratika ministri kami ba menua KL din deh. Aku chukup chukup teteguk ati enggau menyadi kitai ke bansa Cina enggau menyadi kitai ke bansa India. Gerija Cina enggau gerija India din. Laban nama kebuah? Sida iya mai pemeri sida iya ngagai gerija, sida iya mai pemeri sida iya ngagai rumah sembiang Tuhan. Ngena nya meh tadi sida iya nya tadi Sekeda iya nyewa tempat endur orang Sabah Sarawak gempuru. Sekeda sida nya tadi mayar pastor ngambika bisi nyadika pastor nembiak kitai Sabah Sarawak ke ba menua Semenanjung din. Sekeda nya tadi sida iya nyewa bas ngambika bisi mai nembiak kitai Sabah Sarawak nya tadi datai ke gerija. Nyadi nya ti ku aku da dini sida iya nya tadi mai tauka meri pemeri sida ngagai rumah sembiang Tuhan lalu sida iya nyadika berekat ngagai orang bukai. Aku pechaya CBC mega ulih ngereja tu. Dini kitai mai pemeri kitai ngagai Tuhan ngambika CBC kita ti melayani dalam Tuhan kitai ulih ngena nya nyadika berekat ngagai orang bukai. Okay, uh, gereja kami ukai gereja ti kaya. Reti nya laban kami semua pun endang sigi orang Sabah Sarawak. Uh, 50% student. Tang taja bekenya aku aku rasai ku 3 4 taun ti lepas kami mencabar diri empu. Ok, mencabar diri empu. Nyewa siti rumah, bayar iya 600 ringgit sebulan. Nyadi nama guna rumah nya? Ok, endur kadang-kadang bala apai indai datai diau diau dia, bala apai indai orang ke sekula. Kadang-kadang sida ke kombo nya apai indai sida iya diau dia. Enti ka meri duit, meri, enti enggai enda. Sekeda enti nadai bala nembiak ujung minggu nadai tempat endur diau, datai dia. Nyadi kami sengaja nyewa tempat nya endur mayuh bala diau dah. Reti nya mayuh bala raban gerija kami diau ba area nya, dia kami nyewa. Nyadi udah nya sida iya nama pengawa, nama ujung minggu, nama mayuh bala nembiak dia, sida iya muka rumah. Nah, kita datai ngagai rumah aku makai lemai tu lagi. Ku meransang sida bekenya bisi bala student diau din. Nyadi ministri kitai ditu, kitai mai bala student nya makai maya ujung minggu. Nyadi bala indai sida iya muka rumah sida iya. Nadai duit, tang taja bekenya Tuhan merekat. Nadai kala suntuk. Malahan lebih belama. Okay. Nyadi kitai meri ngagai rumah sembiang Tuhan ngambika pengawa Tuhan nya tadi ulih bejalai lalu ulih terus ngerembai. Iya ti keempat, kitai meri pemeri ngagai Tuhan. Uh, kena kitai ngaduka ministri dalam gerija. Okay, dalam gerija. Bekeni ministri dalam gerija ti ku aku tu. Enti kitai meda ngagai ayat 26, Ulang Adat 14 ayat 26. Kena uh, kita tau ngena duit nya bebeli ke utai ti ku ati kita. Baka dagin sapi, anak domba, wain, ai ti bisa tauka sebarang utai bukai ti dikedekaka kita. Lalu bai di mua Allah Taala, kita enggau kita sebilik tau makai utai nya lalu rami gaga dia. Okey. Nyadi nama reti jaku Tuhan ditu ku iya nya ditu tadi dah. Bai rumah uh, kebendar iya sambung iya ba atas nya tadi iya. Bai pemeri kita ngagai rumah sembiang Tuhan. Okey, uh, reti nya tadi asil ari semua asil ari gaji kita nya tadi utai ti patut diberi kita ngagai Tuhan, ku iya, kita tau ngena duit nya. Okey, duit ti udah endang sigi enggi Tuhan nya tadi, kita tau ngena duit nya bebeli ke utai ti ku ati kita. Utai ke dempa. Nyadi nama reti tu deh? Udah nya iya madah dia deh, makai utai kita enggau kita sebilik tau makai utai nya. Okey, bedau nya iya ba atas nya iya madah. Lalu di mua Tuhan Allah Taala kita, di mua Tuhan Allah Taala kita iya ku iya dia. Kita enggau kita sebilik tau makai utai nya lalu rami gaga ati. Reti nya duit nya tadi endang sigi duit ti sepatut dibai kitai ngagai Tuhan. Nyadi ngena duit nya kita tau meli utai ti kedeka ati kita kena kita berami. Aku meda nya menyadi nya ministri dalam gerija. Bekeni ministri dalam gerija ku aku dia? Kitai tau ngena duit nya begempuru lebuh maya hari ibu makai begulai. Ah nya ti ku iya deh. Kita tau ngena duit nya lagi lebuh maya kita bisi kem, kita ngena duit ti udah dibai kitai nya tadi, kitai makai rami gaga ba mua Tuhan. Kitai tau ngena duit nya tadi kena kitai dalam gerija tu ngintu pengerami ba mua Tuhan. Ha, ukai nadai nya semua duit nya tadi kena kitai ba luar dia maga enda. Tang Tuhan madah duit nya tau dikena kita sebilik makai gaga ati ba mua Tuhan. Bai begulai makai gaga ati berami ba mua Tuhan. Jadi aku meda nya reti iya kena kitai ngadu ministri dalam gerija. Kena kitai gerija berami makai. Kena kitai gerija nya tadi ngirup begulai ba mua Tuhan. Ba mua Tuhan anang enda ingat ya. Ba mua Tuhan nya dia. Ukai ti sebarang ku ati kitai. Engka nya tadi kitai enda nemu bekeni nama engka nya kitai ngintu ambi ke banding ngintu ulang taun gerija. Kitai semua gaga ati. Nyadi utai nya dibai kitai ngagai rumah sembiang Tuhan, kitai meli pemakai, kitai semua berami makai. Ha, nyadi ministri dalam gerija. Nyadi ke pengujung iya, kitai deka meda nama atur lebuh meri. Lebuh kitai meri ngagai Tuhan, kitai udah nemu kitai patut meri ngagai Tuhan. Kitai udah nemu kini ke tuju pemeri kitai nya tadi. Lalu keempat tu, ha, ba aku tu ke paling tusah. Nama atur iya lebuh kitai deka meri. Laban lebuh maya kitai nyebut pasal nama atur lebuh maya kitai meri tu, tu tindakan kitai. Ha, nya tadi baru ba penemu kitai tu. Engka nya udah nurun agi ati kitai, tang tu ba jari kitai, ba tindakan kitai. Okey, nombor satu, nuan mesti meri enggau pengarap. Nama reti meri enggau pengarap tu? Aku ninga siku pastor bedau entu lama nyebut baka tu deh. Kitai Iban tu suba aki ini kitai selalu mesan baka tu. Lebuh maya aku berati utai ku iya nya amat ga utai ku iya nya. Pesan aki ini kitai jang, dum, wat, endun, bisi laluh duit simpan. Betul? Bisi laluh duit simpan, amai nya aku berati ku amai ga okay. Amai sigi amai ga suba-suba aki ini kitai bekenya ga mesan. Enti bisi laluh duit simpan. Nyadi kadang-kadang deh kitai ngena mentaliti nya, kitai ngena ajar nya dibai kitai ngagai rumah sembiang Tuhan, bisi laluh baru aku meri ngagai Tuhan. Laluh iya. Udah kena aku semua-semua iya, laluh iya baru aku beri ngagai Tuhan. Nyadi, mentaliti nya ti patut dibuai kitai deh. Laban nama kebuah, Tuhan sigi bisi ungkup dalam penatai pemisi kitai nya tadi, lalu iya ti pemadu manah nya ti patut diberi kitai ngagai Tuhan. Nya kebuah kitai mesti meri enggau pengarap. Mesti meri enggau pengarap reti nya nemu belaluh tauka nadai belaluh enggi Tuhan sigi beri ngagai Tuhan. Belalu atau kenda belalu enggi Tuhan sigi patut baik ngagai Tuhan. Belalu atau kenda belalu aku enggai ngambi aku enggai ngena iti enggi Tuhan nya sigi patut diberi ngagai Tuhan. Nyadi nya kebuah lebuh maya kitai ngadu plan ngadu bajet kitai kewangan nombor satu nya mesti diengkah kitai tithing offering dulu dia ukai satu dua tiga semua utai bukai nombor sepuluh nah laluh iya berapa tu laluh iya udah semua tinggal 50 ringgit ja tu mih nuan Tuhan. Ukai bekenya iya menyadi. Ba atas dulu diengkah nuan. Bajet plan ku aku. Lebuh maya nuan ngatur plan, lebuh maya nuan ngatur bajet, nombor satu nya patut diengkah nuan dulu. Udah nuan meri ngagai Tuhan, udah nuan bajet ngagai Tuhan, baru nuan ngena laluh nya. Mayuh mai laluh nya, 90%. 10% ja enggi Tuhan. Nya patut diplan kitai dulu. Lalu ngereja nya enggau pengarap. Anang nganti bisi laluh, anang nganti bisi lebih.